Hambai kapang ni mare kising song merong ni beskang lo hani hai tu bai phayo ka o zorawo tok bahan no bahai ke pengai sanai tok bahan tini norok no ang pengai sanani no sai khnar nai norok nai tongdi ani o talo mislo YouTube no kapang ni mare kising song nadi oro sutui som tei mosok thirok potre pot no tongo tei yango nadi ikoro tongo fias risum hasing tei mosoguri tei yango tongo pias rajak oborok hongkai tok peng tini oborok belai nango aboni bagai o tok peng tini wo jenang masak jorotei ang mosla rok heka ba hasing rok senamka nai tongli kapani mare kising song rok ani o tini ni tok peng mano bahake peng tei bahake pengi sakang ke thok abon norok soi manai oila sung oro tui renai tui gulika ko ngan thai sung oro tui renai tui no kutung ke toni jakha angkoro tui 1 liter haisung tui renai tui remani jaglos obono pias renai rozagawo pias renka tei amon yaglo tabuk hasing renai oboke hasing ke obo hongke noso tei obo hongke risum sung oborok nango peng tini wo nai tongdi kapang ni mare kising song tabuk hongkai som renai som samos kaisa segerka hangka no sugo asik kenungka tabuk nasik nadi o wo kutukha o kutukya sak jora tui sing kakai bahano ruya hangka no ungo tabuk kutukha ba tabuk hangkai kakai bahano resnai kakai bahan taburi rekha tabule mui rok kutukuni tongkha engkai tabuk mui kutungmani yaglo mui no nai thok khaina bagai sutui guri rena nango tabuk sutui guri ri resnai engkai tabuk engkai sung mui no nai thok khe ka kormo khlainuk snai kapangni tabuk song nai tongdi norok ani o YouTube channel no sung opani sate sutui mani yaglo bono kolyawi tong khasawo engkai apani yaglo tai tabuk bono kholobi bo rona nango ang tabuk bono kholobi resnai tabule mui rok naithokeno kutugui tongkhai omno sana bagai ang tei alada manei rok ranani tongo abo hongkai pias tei lemon rok bo ranani tongo tabuk ang abarong bo ranai tabuk ang moso pias tei tomato rok lembu rok ranai obo ke moso obo nango tetai lebu rok rabanai tomato rok kakai pengjak bai sana bagai umrok no ang sanam bakha kakai pengjak bai sana ni bagai mokai lemon